Сывлӑх сунатӑп, тӳрӗ эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Елизавета Зайцева. Паян Чӑваш Патшалӑх Канашӗн 30-мӗш сессийӗ уҫӑлчӗ. Унта правительство ӗҫ-хӗлне пӗтӗмлетрӗҫ. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев 2014-мӗш ҫулта мӗнле ӗҫленине тӗплӗ каласа пачӗ. Кун пирки тӗплӗнрех каҫхи кӑларӑмра каласа парӑпӑр. Министрсен Кабинечӗн председателӗ Иван Моторин нумай хваттерлӗ ҫуртсене тунӑ май пайҫӑсен ирӗкне сыхласа тивӗҫтересси пирки ӗҫ канашӗнче сӳтсе яврӗҫ. Ҫуртсене тӑвакансем хӑйсен ӗҫне вӑхӑтра туса пыман пирки йывӑрлӑхсем сиксе тухнӑ. Хальхи вӑхӑтра ыйтуллӑ объектсен шутӗнче икӗ нумай хваттерлӗ ҫурт. Унта 161 ҫын пурӑнма тивӗҫлӗ. Тӑххӑрмӗш пилӗкҫуллӑх проспекчӗпе 78 пайҫӑ хӑй вӑхӑтӗнче хваттерсене пурӑнма кӗреймест. Ҫурта хута яракансем ӗҫсене ҫулталӑк вӗҫне кӑна туса пӗтерме шантараҫҫӗ. Иван Моторин вӗсене ҫурта ҫӗклесе хӑвӑртрах туса пӗтерме икӗ сменӑпа ӗҫлеме сӗнчӗ. Трактор тӑвакансем проспекчӗпе вырнаҫнӑ ҫуртра вара 83 ҫын хваттерсӗр юлнӑ. Кунта пурӑнма кӑмӑл тӑвакансем хваттерсен хакӗ пӗрмай ӳснипе кӑмӑлсӑр. Иван Моторин строительство министерствине ку ыйтӑва тепӗр хутчен тӗплӗн пӑхса тухма хушрӗ. Нумаях пулмасть Патшалӑх Думинче Чӑваш Республикин кунӗсене ҫу уйӑхӗнче ирттерме палӑртни ҫинчен пӗлтернӗччӗ. Унта мӗнле ҫӗнӗлӗхсем кӗртесси пирки Министрсен Кабинечӗн канашӗнче сӳтсе яврӗҫ. Куравсем, презентацисем, ҫавра сӗтелсем ирттерме палӑртнӑ Патшалӑх Думинче Чӑваш Ен кунӗсене халалласа. Вӗсем ҫу уйӑхӗн 12-мӗшӗнчен пуҫласа 15-мӗшӗччен иртӗҫ. Уява пилӗк шайра йӗркелеме шут тытнӑ. Культурӑпа туризм енӗпе, республикӑри социаллӑ политикӑри ҫитӗнӳсене сӳтсе явас ӗҫпе, ял хуҫалӑхри, экономикӑпа промышленноҫри самантсене пӑхса тухассипе, спортпа сывӑ пурнӑҫ йӗркине аталантарассипе тата республика пирки пӗтӗмӗшле калаҫӗҫ. Паянхи куна пӗтӗм кирлӗ информацие тӗрлӗ министерствӑсенчен пухса ҫитернӗ, стендсене хатӗрлесе ҫитерес ӗҫе вӗҫлесе пыраҫҫӗ. Унсӑр пуҫне чӑваш халӑх тумӗн куравне тата Хӗвеллӗ Чӑваш Ен фильма кӑтартӗҫ. Раҫҫей эстрадин паллӑ ҫӑлтӑрӗсем те ҫак уява килсе курма кӑмӑл тунине пӗлтернӗ. Патшалӑх Думин депутачӗсемпе Чӑваш Енрен килнӗ хӑнасем хушшинче футбол выляма та палӑртса хунӑ. Республика кӑларӑм валли Анастасия Лангина, Юлия Важенина, Расиль Мухаметов. Атӑла экологи хӑрушсӑрлӑхӗнчен шыв управӗсем ҫеҫ пулӑшма пултараҫҫӗ. Кун пирки видеоканашлура пӗлтерчӗҫ. Вӑл Шупашкар, Рыбинск, Чулхула, Жигулевск, Саратов, Атӑлҫири гидроэлектростанцисене пӗрлештерчӗ. Специалистсем палӑртнӑ тӑрӑх, кӑҫал Атӑлти шыв иккӗ тулти пиллӗк вуннӑмӗш метр тӑрӑшшӗ нормӑран пӗчӗкрех. Пӗлтӗр те шыв сахал хӑпарнине палӑртнӑ. Ун чухне вӑл пӗр метрпа танлашнӑ. Кунашкал лару-тӑру шыва перекетлеме ятарлӑ мерӑсем йышӑнма хистет. Сӑмахран, шыв управӗсенче шыв хӑпарасран Рыбинскри тата Угличри гидроэлектростанцисене чарӗҫ. Чӑваш Енре нарӑс уйӑхӗнче юр нумай ҫуса лартнӑран ейӳ тапхӑрӗ вӑрах илессе палӑртнӑ. Анчах та пуш уйӑхӗ парне илсе килчӗ. Енчен те иртнӗ ҫулсенче ҫак уйӑхра юр ҫунӑ пулсан, кӑҫал вара антициклонлӑ ҫанталӑк килнӗ. Ҫавӑнпа та пӗтӗм юр шыв пулмасӑрах пӑсланса пӗтнӗ. Халӗ вара юр сӑрт ҫамкисем ҫинче ҫеҫ юлнӑ. Вӑл хӑрушӑ мар. Специалистсем ейӳ тапхӑрӗ иртсе кайнӑ тесе палӑртаҫҫӗ. Шупашкарти 27-мӗш шкул хӑйӗн 45 ҫулхи юбилейне паллӑ турӗ. Шкул историйӗ вӗренӳ ҫитӗнӗвӗсемпе ҫеҫ мар, кунтан вӗренсе тухакансемпе те пуян. Шупашкарти 27-мӗш шкул 1969-мӗш ҫулхи авӑн уйӑхӗн пӗрремӗшӗнче уҫӑлнӑ. Ҫурҫӗр Хӗвеланӑҫ районӗнче пурӑнакансемшӗн вӑл пӗлӳ ҫурчӗ ҫеҫ мар, культура центрӗ те пулса тӑнӑ. Уроксем хыҫҫӑн е канмалли кунсенче учительсемпе вӗренекенсем ветерансемпе тӗлпулусем ирттернӗ, тӗрлӗ кружоксем йӗркеленӗ. Республикӑри районсене тухса ҫӳресе тӗрлӗ мероприятие хутшӑннӑ. Шкул ырӑ пуҫарусемпе ҫеҫ мар, кунтан вӗренсе тухакансемпе те паллӑ. Тӗслӗхрен, Шупашкар хула администрацийӗн пуҫлӑхӗ Алексей Ладыков хӑйӗн пӗлӗвне кунта туптанӑ. Уява вӑл пушӑ алӑпа килмен. Алексей Олегович шкул таврашне хӑтлӑх кӗртме сертификат парнелерӗ. Ачасем пӗлӳ шайне ӳстерме тата тавракурӑмне аталантарма ҫӗнӗ проект ӗҫӗсем ҫырӗҫ. Вӗсене архитекторсемпе пӗрле вӗренекенсене те явӑҫтарӗҫ. Кӑна ӗнтӗ ҫамрӑк ӑрӑва ӗҫе юратма вӗрентес тӗллевпе тунӑ. Пултарулӑх лапамӗнче пур енлӗн аталанма условисем ҫителӗклӗ пулмалла. Ҫитес вӑхӑтра кунта Wi-Fi та ӗҫлесе кайӗ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Александр Гаврилов, Николай Яковлев. Республикӑра туберкулезпа кӗрешес енӗпе ҫулсеренех уйӑхлӑх иртет. Ҫак кунсенче унӑн ӗҫӗ вӗҫленчӗ. Республикӑри туберкулезпа кӗрешекен диспансерта Пурнӑҫӑн шурӑ чечекӗ ятлӑ конкурса пӗтӗмлетрӗҫ. Унта Чӑваш Енри тӗрлӗ больницӑсем хутшӑннӑ. Кӑҫалхи ҫӗнтерӳҫӗ — Канашри тӗп район больници. Пурнӑҫӑн шурӑ чечекӗ конкурса хутшӑнакансем ҫулсеренех йышланаҫҫӗ. Вӗсен ал ӗҫӗсемпе агитаци плакачӗсем, сочиненисемпе видеороликсем хатӗрлесе тӑратмалла. Канашри тӗп больница ҫакӑнта 2006 ҫултанпах хутшӑнать. Юлашки виҫӗ ҫулта вӗсем малти вырӑнсене йышӑнма тытӑннӑ. Больницӑн тӗп фтизиатрӗ Лидия Алексеева пӗлтернӗ тӑрӑх, Пурнӑҫӑн шурӑ чечекӗ конкурса пӗчӗккисенчен пуҫласа ваттисем таранах хӑйсен ӗҫӗсене тӑратма тӑрӑшаҫҫӗ. Мӗн кӑна ӑсталаман-ши вӗсем? Ҫак япаласене кӑларса утмаҫҫӗ канашсем, пӗлтӗр уҫнӑ музейра упраҫҫӗ. Шкулта вара ҫыраҫҫӗ ачасем хушшинче диктантсем, сочиненисем ҫыраҫҫӗ, рефератсем ҫыраҫҫӗ, а поделкисене тунӑ чухне хутшӑнаҫҫӗ. Ват ҫыннисем вӗсем вӑт акӑшсем туса кӑлараҫҫӗ. Пурне те туберкулеза хирӗҫ кӗрешмелли майӗпеле. Елена Николаева Канаш районӗнчи Ҫӗнӗ Пӗршенертен. Вӑл ҫулсеренех агитаци плакачӗсем йӗркелет. Малтан компьютерпа текста пичетлет, унтан сӑнӳкерчӗк хатӗрлет. Кайран вара ҫак ӗҫсене кун ҫути кӑтартать. Туберкулез хӑрушлӑхӗ пирки пӗчӗкренех вӗрентнин усси питӗ пысӑк. Лидия Алексеева пӗлтернӗ тӑрӑх, Канаш районӗнчи 10 ҫул хушшинчи кӑтартусемпе танлаштарсан 2015 ҫулта чирлекенсен йышӗ виҫӗ хут чакнӑ. Сывату тухӑҫлӑхне те 10 хут ӳстернӗ. Хӑрушӑ ҫак чирпе вилекенсен шучӗ вара 10 хут чакнӑ. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова, Андрей Спиридонов. Чӑваш Енри наркотӗрӗслев управленийӗ Ульянов ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх университечӗпе пӗрле Пӗтӗм Раҫҫейри практика конференцине ирттерчӗ. Ӑна наркотиксен саккунсӑр ҫаврӑнӑшӗпе ҫыхӑннӑ преступленисемпе кӗрешессипе йӗркеленӗ. Шурӑ вилӗм сутакансемпе тӳре-шара май килнӗ таран кӗрешет. Анчах чи малтанах ҫыннӑн хӑйӗн наркотик сиенӗ пирки ӑнланмалла. Ҫамрӑк чухне вара шухӑ вӑхӑтра усалли хыҫҫӑн каясси те инҫех мар. Наркотик сиенӗ пирки калаҫусем ирттерни ҫеҫ ҫителӗксӗр. Тӗпчев ӗҫӗсем ирттермелле, ҫамрӑк ӑрӑва ӗҫе явӑҫтармалла. Шупашкарта иртнӗ конференцие ҫӗршывӑн тӗрлӗ кӗтесӗнчен 500 яхӑн наука ӗҫченӗсем килсе ҫитнӗ. Никамшӑн та вӑрттӑнлӑх мар, юлашки вӑхӑтра сиенлӗ наркӑмӑшпа ытларах ҫамрӑксем ашкӑнаҫҫӗ. Пӗлтӗрхипе танлаштарсан преступленисен шучӗ те палӑрмаллах ӳснӗ. Ҫавӑнпа та хӑш чухне хура пасарта ӗҫлекенсене вӑхӑтра тытса чарма ҫук. Конференцире вӗренӳ учрежденийӗсенче вӗренекенсем, йӗрке хуралӗнче вӑй хуракансем пӗр-пӗрин опычӗпе паллашрӗҫ. Малашне ҫак пуян сӗнӳсемпе вӗсем кулленхи ӗҫре усӑ курӗҫ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Татьяна Леонтьева, Андрей Спиридонов. Шупашкарта спорт аэробикин Раҫҫей чемпионачӗ иртрӗ. Тӑватӑ кун спортӑн ҫак тӗсӗн чи вӑйлӑ ӑстисем ӑмӑртрӗҫ. Ҫӗнтерӳҫӗсем 2015 ҫулхи Европа Олимп вӑййисене хутшӑнӗҫ. Чӑваш Ен гимназисен пултарулӑхне хаклама пирӗн ушкӑн та ҫитсе курчӗ. Пирӗн ентеш Алексей Германов пӗлтӗр тӗнче чемпионӗ ята тивӗҫнӗ. Ҫакӑ Чӑваш Республикишӗн пысӑк чыс. Чӑваш атлечӗсем юлашки вӑхӑтра питӗ лайӑх вырӑнсем йышӑнаҫҫӗ. Акӑ ҫак ӑмӑртура та 21 награда комплектне выляттарнӑ. Вӗсенчен виҫӗ бронзӑпа пӗр кӗмӗле пирӗн спортсменсем тивӗҫрӗҫ. Вӗсемех спорт мастерӗн кандидачӗ тата спорт мастерӗ ятлӑ пулчӗҫ. Ӑмӑртӑва Раҫҫейӗн спорт аэробикин президенчӗ Марианна Масленникова та килчӗ. Вӑл каланӑ тӑрӑх, Чӑваш Ен спортсменӗсем Раҫҫейӗн пӗрлештернӗ командинче нумай. Пирӗн пата килнӗ 28 Раҫҫей Федераци регионӗнчен 800 спортсмена яхӑн. Ку питӗ вӑйлӑ пулӑм. Ку ӗҫсене тумашкӑн пире Раҫҫей Федераци спорт министрӗ Виталий Леонтьевич Мутко, Раҫҫей Федераци спорти спортпа аэробика президенчӗ Марианна Евгеньевна ҫак яваплӑха пире шанчӗҫ. Хӑнасем каланӑ тӑрӑх эп каласшӑн, ҫак ӑмӑртусем питӗ лайӑх иртеҫҫӗ. Вӗсем виҫӗ куна пирӗн тӑсӑлаҫҫӗ. Пӑхсассӑн спортсменсем ҫине вӗсем хитре, пултаруллӑ, маттур, хӑйсен хитрелӗхпе пирӗн чӑваш халӑхне куракансене савӑнтараҫҫӗ. Чӑваш Енре ҫак спорт тӗсӗ пин-пин ҫынна явӑҫтарать. 20 ҫул каялла унӑн пӗрремӗш тӗнче чемпионатне ирттернӗ. Ҫак ятпа ӑмӑртӑва хутшӑнакан кашни спортсмен илемлӗ флешмобра ташларӗ. Раҫҫей Федерацийӗн спорт представителӗсем Чӑваш Енре иртнӗ чемпионатпа кӑмӑллӑ юлчӗҫ. Ҫавна май килес ҫул ҫӗршыв чемпионатне те кунтах ирттерме йышӑнчӗҫ. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова, Екатерина Абрамова, Андрей Спиридонов. Вырсарникун Шупашкарта супӑнь хӑмписен уявӗ Dream Flash иртрӗ. Пин-пин ҫын хула урамӗсене тухрӗ. Ҫурхи кунсем ҫитнипе савӑнчӗ. Анчах кӗтмен ҫӗртен пӑтӑрмахсем сиксе тухнӑ. Ӗмӗтсене туянаймӑн. Ҫак шухӑша тӗпе хурса Пӗтӗм тӗнчери Dream Flash пуҫару иртрӗ. Супӑнь хӑмписем ӗмӗтсем пекех нумай пурӑнаймаҫҫӗ. Ҫапах та ҫынна ырӑ кӑмӑлпа савӑнӑҫ парнелеҫҫӗ. Ҫакӑн пек пуху пӗрремӗш хут Мускавра 2006-мӗш ҫулта иртнӗ. Вӑл питӗ кӑсӑклӑ пулнипе ӑна Раҫҫейӗн тата Европӑн ытти хулинче те ирттерме тытӑннӑ. Шупашкарта хаваслӑ ҫак уява улттӑмӗш ҫул ирттерчӗҫ. Чапаев скверне чакӑр тӗслӗ тумтир тӑхӑннӑ ҫамрӑксем пухӑнчӗҫ те пысӑк колоннӑпа Константин Иванов ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх драма театрӗ патнелле утрӗҫ. Уявӑн тӗп тӗллевӗ – ҫӗнӗ юлташсене тупасси, киввисене тӗл пуласси. Ҫавӑн пекех тепӗр хут пӗр кунлӑха та пулин ачалӑха таврӑнма пулать. Ҫапах та уявра кӑмӑла хуҫакан япаласем те пулнӑ. Полици ӗҫченӗсем ҫирӗме яхӑн ҫамрӑка тытса чарнӑ. Ҫамрӑксенчен пӗри кӗрен тӗслӗ сунчӑкпа пулнӑ, теприсем вара килӗшӳсӗр тумтир тӑхӑннӑ. Республика кӑлармалли Алена Алтухова, Евгений Егорова, Расиль Мухаметов. Чӑваш халӑх артисткин Вера Кузьминан пултарулӑхӗ ӑсталӑхӗ ҫинчен республикӑра кӑна мар, пӗтӗм Раҫҫейӗпе пӗлеҫҫӗ. Константин Иванов ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх академи драма театрӗн вучахне упракан СССР халӑх артисткине халалласа ӳнер сӑмах жанрӗпе конкурс иртрӗ. Унта Чӑваш Енри районсемпе хулара пурӑнакан ҫамрӑксем хутшӑнчӗҫ. Чӑваш Енре иртекен Константин Иванов ҫулталӑкне хӑйне евӗрлӗ ирттерме тӗллев лартнӑ чӑваш драма, ҫамрӑксен пукане театрӗсен ӗҫченӗсем. Чӗрӗ сӑмах илемлӗ вулав конкурса Вера Кузьминана халалланӑ. Сцена ҫинче чӑваш тата вырӑс сӑввисем, прозӑри хайлавсен сыпӑкӗсем тата юрӑпа литературӑллӑ композицисем янӑрарӗҫ. Ҫӗнтерӳҫӗсем пирӗн ытти конкурссенчи пек пӗрре-иккӗ анчах мар, нумайӑн вӗсем, пиллӗкӗн, улттӑн, ҫиччӗн. Тӗллевӗ мӗнре? Пирӗн халӑх пултарулӑх ҫурчӗн тӗллевӗ ҫӗнтерӳҫӗсене тупасси мар, ҫак илемлӗхе халӑхра сарасси. Литературӑпа туслӑ пулма Наци библиотекин юрӑ-кӗвӗ тӗпелӗнче 17 районтан тата пилӗк хуларан килнӗ чи маттур ҫамрӑксем пуҫтарӑннӑ. Ҫӗрпӳ районӗнчен килнӗ Нина Григорьева конкурсра пултарулӑха кӑтартса диплома Вера Кузьмина аллинчен илме тивӗҫрӗ. Паян эпӗ Ева Лисинӑн «Ҫӑкӑр чӗлли» ятлӑ калавӗн сыпӑкӗпе паллаштартӑм. Мана чӑваш чӗлхи питӗ килӗшет. Мӗншӗн тесен пирӗн атте-аннесем, кукамайпа кукаҫсем, асаттепе асаннесем пурте чӑвашла калаҫаҫҫӗ. Вера Кузьмина вӑл паллӑ чӑваш артисчӗ. Пысӑк ҫынсенчен алран илме диплома питӗ хаваслӑ. Эпӗ ун спектаклӗнче пулман, но ман питӗ пулас килет. Халӗ ҫак конкурса кашни ҫул йӗркелес пирки шутлаҫҫӗ. Ҫапла май чӑваш ачисем хушшинче татах та нумайрах пултаруллӑ Ивановсемпе Ҫеҫпӗлсем ҫураласса шанас килет. Ҫак чечеклӗ ҫӗрпен юрӑ тӗнчинче эп ҫуралнӑ, пӗлӗр ыр йӑхран. Республика кӑларӑм валли Анастасия Лангина, Регина Кубайкина, Андрей Спиридонов. Ҫакӑнпа пирӗн кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ вара сирӗнпе сыв пулашатӑп. Чипер юлар.